Nah, sude ada angka nami. Nah, masuk hita sude tu bagas. I do ate, keluar baju na merah i. Jadi, tu bagas aula ma hita sude amang inang. Asa tong tamulai acaranta. Ala adong dope waktuna sebelum hita annon marsipanganon. Adong dope sidohonon ni panitia manang na sehat hita sudena saluhutna, baik diiringi-iringi musik, songon i nangkin di acaranta ibadah. Itu sangat luar biasa buat kita, terlebih buat Tuhan, ya. Kita ini, hita naung tarancang 2 bulan na lewat, i ma acaranta di Pesta Melayu on, totop hami marpangidoan tongtong di hita saluhutna, anggiat tung acaranta on bagak, jala marpangidoan di tano Kristen, martamiang tu Tuhan i, terlaksana do ulaonta on sahat tu bagasan sadari on. Jadi hami saluhutna sian panitia naung dilehon hamu waktu tingki tu hami, naung manghobasi di ulaonta on, hami meme mandok mauliate godang di tonga-tonga ni STM Horas Marsada. Jadi, molo tung na boha pe annon, otik so sadia manang na bentuk ni ulaon i, rap ma hita. Rap ma hita mamereng, rap hita manangi-nangi, dan rap hita mangulahon. I do anggo sian hami panitia pesta. Pos rohanami, di saluhutna anggota STM Horas Marsada sangat-sangat mendukung, ya. Jadi i ma na boi hupasahat hata sian tonga-tonga ni panitia acara. Selamat dan sukses di acara kebaktian Pantai Melayu. Rap mandok hita, horas, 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 horas. Na paduahon, pasahat hami ma muse nang tu amang ketua STM Horas Marsada, i ma Bapak Pani Sihombing. Waktu dan tempat disediakan. Horas ma di hita saluhutna. Horas. Jadi, ndang pola panjang lebar be ra pinasahat hata, alana sering do pinasahat tu hamu hata be. Jadi, pola hamu na so pola na jarang pasahat hata tu. Sipata-sipata hamu pasahat hata tu. Ate baru pilit. Jadi, mauliate ma parjolo taruh tu Tuhanta, dilehon hita hahipason di apala pasti on. Di na adong rencananta tu pantai on, mardalani sekalian kebaktian pantai goarna. Di bagasan i, sotung adong utung, ingkon las do rohanta. Apala di bagas tingki on, jala na tarancang on beberapa bulan sebelumna. Jadi, on ma saatna, didok rohangku, nian sude acara on sepenuhna pinasahat ma tu panitia, songon dia pardalani acara on. Intina, na penting, boi do hita mambaen inovasi manang molo tung adong na didok rohanta na boi na gabe mambaen meriah hian, manambai sian angka acara-acara, ulala molo adong dope waktu. Ndang masalah be. Jadi didok rohangku di hita saluhutna, las ma rohanta, hipas hita sude. Nang songon i ma molo tung adong angka rohanta na hurang sehat, molo dipandang laut on, ai beda do laut on sian laut ni Dabu Boras. Las dai hamu annon ingkon mancing bo laut ni Dabu Boras, on ndang mancing on. Dai hamu ma annon, coba hamu ma. Jadi kau ba do molo ro tu. Yakin do au sehat sude anggota ni punguan ni STM-ta. Jadi bagasan i, ndang pola panjang lebar be sinuanonku. Tetap tajaga ianakhonta, takontrol tong. Unang lalap hita alani permainan, tetap do. Manang ka songon dia pe annon acaranta di na hurang lobi, ba, ai hita do na mambaen on. Jadi pos rohanta, ingkon hita do na mambaen meriah. I ma jo sidohononku tu hita saluhutna, ba mauliate ma. Jadi nga dipasahat ketua i be songon kata sambutan tu hita anggota STM, mauliate di ketuanta Pak Pani Sihombing. Baru masuk ma muse di acara na patoluhon, kata sambutan sian tonga punguanta i ma na songon na mewakili penasehat, hupasahat hami ma tu Bapak penasehat, Bapak M Sihombing. Waktu dan tempat dipersilakan. Mauliate di Tuhanta, jala tongtong di hita dipason, boi hita dipataru sian bagasta sahat tu inganan on. Laos songon i ma di panitia naung tapilih, tongtong mauliate ala boi do terlaksana ulaonta. Mudah-mudahan boi annon sahat tu na selesai, denggan sude, jala Tuhanta na mandongani hita di na laho mulak pe annon. Laos songon i do tu angka hita na tua-tua, pangidoan angka di anakkonta na ro son, asa huhut ma taperhatihon, unang sampe adong annon na gabe mangkurangi di ulaonta. Totop ma diperhatikan, molo pe adong angka permainan annon di na hurang lobi, manang ndang pe juara, tong do annon dapotan. Jadi asa tu joloan on lam sada hita, Tuhanta mandongani hita, dipataru hita nang di na laho mulak sian inganan on. Mauliate, Tuhanta na mandongani hita. Mauliate muse tadok tu Bapak penasehat ni punguan, Bapak E Sihombing manang Bapak Dusi Sihombing. Pinasahat ma muse waktu on tu na mewakili ni anggotanta, i ma Ibu Halawa. Waktu dan tempat dipersilakan. Jadi, nang pola didok Simatupang sude. Alai iba dison gabe didok Simatupang sude ninna. Hai hatangku ma i. Ibaratna na cemburu halak nuaeng. Mauliate. Parjolo sahali tadok mauliate godang tu Amanta Pardenggan Basa. Di siala asi dohot holong ni rohana do boi tongtong hita marpungu i ma di Pantai Melayu on kedua kali. Jadi sude i basa ni Tuhan do i. Molo memang halani hagogoonta, ra ndang sanggup. Jadi tongtong do hami mandok mauliate tu angka pengurus panitia ni ibadah pantai on. Nunga dihalojahon hamu amang inang sude ulaonta on. Sude toti do denggan sahat tu sadari on. Jadi tongtong do mangido mauliate hami tu BPH. Ala mendukung do tong BPH di na lam pature ulaonta on. Jadi di sude i kebersamaanta do i dohot hita pe sasudena anggota. Molo memang adong ndang talean rohanta tong ndang akan jadi on. Alai ala tabaen do rohanta, talean rohanta sasude hita, makana boi terjadi ulaonta on. Alana ulaon on, STM on dari kita untuk kita. Makana tu joloan ni ari on lam tapados ma rohanta. Molo tung pe adong angka na marsungut-sungut di luar an, biarlah dia bersungut-sungut di situ. Jadi ndang peduli hita alana rapatta do on sude on. Persetujuanta do sude on. Molo tung pe adong na sahalak dua halak, ya udahlah. Memang molo adong marpungu inna 20, 30 KK inna manang 50, adong do na berbeda pendapat. Jadi solak nai hudokkon, Ba mardos ni roha ma hita, tongtong ma margandeng tangan hita laho pamajuhon STM-ta on, asa lam tu dengganna angka dos ni roha di punguanta on. Mauliate, songon i ma na boi hudok. Tuhan memberkati. Oke. Mandok hita tong muse mauliate tu Ibu Halawa manang na tu si Halawa. Sude nangkin huenet sian pangkataion ni penasehat dohot ketua dohot na sian anggota na mewakili, sude na mandok ingkon maju punguan STM Horas Marsada. Jadi maksudna i, setuju do i? Setuju ma da. Nga jelas nomor sada i da. Jadi intina i ma nangkin na husimak manang na hubuat temana. Jadi ingkon do hita bergandengan tangan, ingkon do hita sada rohanta, ingkon do hita unang adong nangkin manang marsisingguan manang marsitombisan, tetap ma tabuat STM-ta on Horas Marsada dengan bergandengan tangan dan dengan kasih. So tung lupa hita di parmusikta, tarlumobi ma nangkin tong di supirta, tu halak bendahara, non nia Siahaan boru Sihombing, songon naung ditahatai nangkin, tu parmusik, tu parsupir. Adong tolu halak halak i. Olo, jadi tu parmusikta asa taboto tong, mangalehon piring tu halak i. Ya. Oke, sekarang kita akan pembagian laukna. Yohana Hutauruk. Marbun boru Situmorang, Tarojo. Nah. Nah, nah, jaga, jaga. Ise muse? Nababan boru Simanjuntak. Didok da na margota dohot na so margota da. Oke. Simatupang boru Hutapea. Ndang ro. Simatupang boru Hutapea ndang ro. Na so ro ditulis antong. Hasibuan boru Simaremare. Oke. Simatupang boru Hutabarat. Oke. Siahaan boru Sinaga. Silaban boru Sinaga. Silaban boru Sinaga. Tambunan boru Sibea. Hutagalung boru Sibea. Sihombing boru Simatupang. Ro alai di. Oke. Siringoringo. Ringoringo boru Nainggolan. Hah? Sitompul boru Sitanggang. Terus. Nababan Nabela. Dia Nababan, Nababan Nabela. Nababan boru Sinurat. Nababan boru Sinurat. Oke, adong. Sitorus boru Girsang. Oke. Simanjuntak boru Manurung. Simanjuntak. Oh. Na so markota. Nah, bisa, bisa. Pangu ma. Ro do i. Hundul ma i tempat, buka ma piringna da. Simanjuntak boru Napitupulu. Oke. Regar boru. Sinaga boru Silalahi. Nah. Bagariang Tumorang. Bagariang boru Tumorang. Siregar boru Sihite. Nah, Siregar boru Sihite da. Oke. Ise muse? Sinaga boru Purba. Nah, ade, ade. Tumanggor boru Barasa. Ala les Tumanggor, mari lagi. Ambarita boru Simbolon. Ambarita. Sinaga boru Simbolon. Ro do, ala si Ambarita. Ndang ro. Simatupang boru Gultom. Tanggang boru Tanjung. Tanggang, Tanggang. Bisa, bisa. Siahaan boru Hombing. Nunga, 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 nunga. Siahaan boru Hombing. Siahaan boru Hombing, ro nangkin. Oke. Mira Marpaung. Mira Marpaung. Iya. Sekalian dipadalan sup na i da. Sup, sup. Saragi boru Marpaung. Sekalian sup dipadalan ma. Sup, sup. Hutakaol, Hutakaol. Oh, Sihombing boru Aruhu. Silaen Sarusu. Hutakaol. Piden, Piden Tampubolon. Ndang ro, ndang ro, Piden. Siapa? Wati, Wati. Kamu mana? Andre, ndang ro. Andre boru Napitu. Limbong boru Tupang. Siregar boru Batubara. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa dukung channel ini dengan like, komen, dan subscribe. Terima kasih.